السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da Allahumma salli wa salim wa barik ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi <tik> sanin <tik> ila <tik> yaumiddin <tik> <tik> amma ba'd Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah insyaallah pada sore ini kita akan membahas sebuah tema tentang Dajjal Kemunculan Dajjal adalah salah satu tanda-tanda hari kiamat Semua Nabi Semenjak Nabi Adam sampai dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Telah mengingatkan umatnya akan kemunculan Al-Masihud Dajjal dari Anas radhiallahu anhu ia mengatakan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ma min nabiyyin illa waqad anzara ummatahul akwarul kadzdzab tidak ada seorang nabi pun melainkan telah mengingatkan umatnya dari si buta sebelah ya dari si buta sebelah mata lagi pendusta. Ala innahu awarul. Ala innahu awaru. Ketahuilah bahwasanya ia buta sebelah. Matanya buta sebelah. Wa inna rabbakum laisa bi'awara. Dan Tuhan kalian matanya tidaklah buta sebelah wa maktubun bayna aynaihi kaf ra dan tertulis di antara kedua matanya huruf kaf fa dan ra Imran bin Husain radhiyallahu anhu mengatakan aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ma baina khalqi adam ila qiyamissaa kal kun akbaru minat ad dajjal tidak ada wujud manusia yang lebih besar semenjak nabi adam sampai terjadinya hari kiamat melebihi dajjal رواه muslim. adapun sifat-sifat dajjal sebagaimana hadis dari huzaifah bin al-yamman radhiyallahu anhu yang mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Ad-dajalu aqwarul ainil Dajal matanya buta sebelah kiri Jufalus syari rambutnya ikal keriting atau keribo Ma'ahu jannatun wa narun dan dia membawa surga dan neraka fana ruhu jannah maka sesungguhnya nerakanya adalah surga wa jannatuhu narun dan surganya adalah neraka salah satu dari tanda-tanda kiamat besar yang dikabarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah keluarnya al-masihud dajjal kenapa dikatakan al-masih Ibnu Asir rahimahullah mengatakan Sumia Ad-Dajjalu Masihan li anna aynahul wahidah mamsuha Dinamakan dajjal al-masih karena matanya terhapus satu alias buta Allah Azawajal mengeluarkan dajjal untuk menguji manusia dengan memberinya kemampuan luar biasa yang dengannya Dajjal dapat mengelabui kebanyakan manusia. Di antara kemampuan Dajjal adalah pertama, sanggup menghidupkan orang mati yang telah ia bunuh. Yang kedua, menyembuhkan orang buta. Yang ketiga, menghidupkan orang yang telah lama mati. Yang keempat, memunculkan kesuburan atau kegersangan pada tanah yang kelima, menurunkan hujan. Yang keenam, membawa surga dan neraka. Dan masih ada lagi. Fitnah Dajjal adalah fitnah yang paling besar. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan umatnya agar selalu berlindung dari Dajjal dalam setiap solatnya. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza tashahada ahdukum falyastaiz billahi min arba'in." Apabila kalian tasyahud ya pada akhir salat, hendalah kalian berlindung kepada Allah dari empat perkara. Yakul, hendalah kalian berdoa, "Allahumma ini a'udzubika min azabi jahannam." Ya Allah, Aku berlindung kepada engkau dari azab jahanam. Wamin azabil kubri, ya. Wamin azabil kubri dan dari azab kubur. Wamin fitnatil mahya wal mamat dan dari fitnah kehidupan dan fitnah kematian. Kemudian wamin fitnatil masihid dajal dan dari fitnah al masih hud dajal, ya. Fitnah di sini maksudnya adalah ujian dan cobaan. Kemudian Imran bin Hussein radhiyallahu anhu mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Man sami'a bid dajali falyan anhu Siapa saja yang mendengar keluarnya dajal hendaklah ia menjauhinya tidak mendekatinya Faullahi demi Allah Innar rajula layatihi wa huwa yahsibu annahu mu'min Ada seorang laki-laki atau pemuda yang yakin imannya kuat kemudian ia pergi mendatangi dajjal fa tabi'uhu mimma yabasu bihi minasyubuhat Akhirnya ia menjadi pengikut dajjal karena dajjal berhasil memberikan keraguan-raguan kepadanya hingga ia pun murtad. Kemudian Abu Darda radhiyallahu anhu menyampaikan sebuah hadis bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Man hafizo asyro ayatin min awali suratil kahfi usima minad dajjal ruahu muslim Siapa saja yang menghafal 10 ayat dari awal surat Al-Kahfi maka ia akan terlindungi dari fitnah dajjal. Rohu Muslim. Maashirul Muslimin wal Muslimat rahimakumullah. Kesimpulan kita pada sore ini adalah yang pertama besarnya fitnah dajjal. Yang kedua Keluarnya Dajjal termasuk salah satu dari tanda-tanda kiamat kubro atau kiamat besar. Yang ketiga, dajal matanya buta sebelah dan di antara matanya ada tulisan kafaro dibaca kafir. Ya. Yang keempat, anjuran memohon perlindungan kepada Allah dari fitnah dajal di setiap akhir solat. Yang kelima, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan bagi siapa yang mendengar kedatangan dajal hendaklah ia menjauhinya dan tak mendatanginya. Yang terakhir, membaca sepuluh ayat pertama dari surat Al-Kahfi dapat melindungi diri dari fitnah dajjal. Dengan izin Allah. Semoga bermanfaat. Nasrum minallah wa fatun korib. Wabashirul mu'minin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.